Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái en bála asó buli ore. Yián tukkán bicí afsusnak, bicí perecanir hóbor. Hóbor onora oinno oinno media maze fúnot óibo. Ibá hóbor publish goijjé de Borma mediattú, Myanmar hoi likké, Myanmar Today. Toi hóbor yiánore abbar Malaysia torfóttu dase abbar publish gorédde, kúka gorí ore. Ére lekédde, Kuala Lumpur, Bangkok, Thailandor ziín dase Malaysiar kedi tama ókkol asé, modot goré de kedi tama ókkol asé, ítara hoó de arekbaró mora ókkol hoó de dekér, mora ókkol lot faiyé. Faní maze, doriyar maze, doriyar maze abbaró mora ókkol lot faiyé en hoór. Tóile nisottú lekédde, mora ókkol ziín dekér, ítara dase lot faiyé, íin dase Bormáttu Rohingya ókkol buçot goríyore, ekkán buçot goríyore, dase buçot yián dhufi, buçot gorí zadde ére, buçot yián dase dhufiyore 26 zon manúic mori giyé goi, en hoór. 26 zon manúic mori giyé goi. Yar nisottú lekédde, Thailandor Langkawi hoó de uggwá dhiya, íbar uttor matá maze, uttor dhákottu kedi tama ókkole ziyata manúic lot faiyé ancto zon. Buijjó né? Ítarare cómbar din lot faiyé en hoiyére Malaysiar fanír lainor ejensi torfóttu hóbor yián publish goijjé. Tóile lot faiyé de ére dase háñt zon, emiyóta morotfua, emiyóta óile maiyafuain no zon, kele óile gurafuain sair zon. Ítarare ziyata lot faiyé de hoó de 14 zon bekkúne. Ítarare ziyata lot faiyé de 14 zon en hoó de, buijjó né? Te hóbor yián dase Thailandor dase zibá Satun PNA hoór ba, Satun PNA or dase Rumsai Rescue Foundation hoó de íbar torfóttu, dase ítara goto roibar din de cómbar din dase yián ítarar Facebookottu, Facebookor page-ottu hóbor yián tuliyore publish goijjé de yián hoó de. Zonne, héçe aró likké de, ziyán buçot dhufiye, buçor maze dase ziín accíl ítara Rohingya buli ore buzér. Tokriban cókole hotá no fadde óibo, íinore hoó de Rohingya buli buzér, aró Rohingya íin dase refugee ókkol buli ore endilla, ítara, mane ítarattú bole kessú athó athó ókkol faa giyé. Sayu tara ókkol faa giyé. Hagos pottor athó athó ókkol faa giyé en hoór. Te íin ítara andaz goré de íin Rohingya ókkol. Hotá buijjó né? Te nisottú aró bicí lamba likké mor báiyain. Te ziín manúic asé ziyata faiyé, ítarar mane fusár asár goijjé de ruwa. Te ére saádde ítara buçot goríyore 70 zon bole buçot yián, yián maze 70 zon manúic. Ítara Malaysia zadde, en hoiyére Malaysiar ana faiya ókkole, zimmadar ókkole hoiyé en hoór. Buçot yián maze 70 zon manúic accíl en hoór de. Aró nisottú lekédde, ziyata manúic ziín dói faiyé ba, ítarattú mane interview loi de héndilla óibo deri. Nisottú lekédde, 300 foijjonto manúic buli. Bekkúne 300 foijjonto manúic ítara fanír laini, Arkanor Butidong hoó de Butidongor elakattú, Butidong cóoror elakattú ítara neillí. 300 manúic buçot gorí gorí, ekkán buçot gorí neillí. Manúic íinore abbar dase 300 foijjonto manúic neillí, en hoiyére zimmadar ókkole hoiyé en hoór. Tóile manúic ziín Malaysia zaibálla hoiyére buçot gorí gorí manúic neillí 300. Ítara dase arbar adá fotóttu dase gura gura buçot tinnán gorí ore borat gorí di félaiye. Gura gura buçot tinnán gorí ítara borat gorí gorí digiyé buli zana giyé en hoiyére. Thailandor dase diba Taisho Dashung hoór, íbar dháke dase, Taisho Dashung hoór de diya, íbar dháke bicí bare dase ekkán buçot dhufi giyé de en hoiyére hoór likké. Diya hoiyé híbar dháke ekkán buçot yián maze dhufi giyé goi en hoór de. Te yar baade aró lekédde, hóbor ziyán hoiyére ítara ya, mane, íba time loiyére ítara time or uore dase ítara hoi no fare. Hon time ot dhufiye hoi no fare de. Te ziyán aró ziyán dhufi, ziyán to dhufi giyé goi. Te aró ziyán háli nai ne. Te ítarar háli no dhufi de ziyán nai ne, íin hoçé giyé hoi no fare en hoór. Zimmadar ókkol hoódde ín hoçé giyé hoi no fari. Ú dhuppi de ekkán lofai de ín hoódde. Toi yiánor mutalek de asé, Kúla Tamagar torfóttu bicí perecani zahér goijjé. Ar Kúla Tamagattú de asé, aros goródde hondilla, ziín manúic dhufi morer, Eilla gorí rifuji ókkol inoré de asé rukíbolla bóliyoré aros gorér, ruká zaibólla kucíc gorér, rukíbolla kucíc goríbolla aros gorír, en hoi Kúla Tamagattú aros gorér. Te eçé mut mar hotá óilde mor báiyain, Bútidongor elakattú 300 manúic de asé buçok ekkán gorí neillé. Te ze dalal ni ítararé de asé adá rastattú ítararé adá mottó tinnán buçok gorí gura gura buçok goríyoré kúi gorí diyé. Tinnánottu buth ekkán dhufi giyé goi. Buzón né? Toi dhufi giyé de ín mora tora ziín lot faiyé, ín lot faiyé diriye. Te ar diyan hoçé giyé goi tará hoiyó no fare, en hoór. Te buththú diyan de asé, diyan dhufi yián de asé, 70 zon manúic asé en hoór. Buzón né? Manúic yián 70 zon manúic asé. Te eçé 14 zon ziyán tala faiyé en hoór. Tóile aró manúic beca beci mori giyé de endilla dehá zar. Te tuai no fa hoódde ín dhufi giyé de en óibo. Te e hóbor aró uçí aibó, yián ekkán no, yiánor mutalek de aró beci beci midiyattú uçí aiccé dehá zar. Aró onora oinno oinno midiyar maze fúinno de óibo, yián de ekkán midiyattú hoódde na. Zani ze yián zará kediye tama ókkol lot fai, kediye tama ki eçé eppoi uggúa ni tará, eçé bout asé aró. Ítara aiyóbo, lot fai de óibo, oinno oinno midiyattú uçí aibó. Hákikotor maze manúic 300, buzón né? Ín bekkún Rohingya ókkol, añí buzí de. Yalla hefazot gorouk. Toi hás gorí Rohingya koumoré hoitam no hoódde mor báiyain. Añára onora en zani fúniyóre mori zargói de dekír. Zani fúniyóre de asé nizor zan nize der fani dile óibo. Meherbani gorí Allar waste endilla golot ham, golot torika ín ektiyar no goille bála óibo. Te Allaye zoddur mare raikké bekkúnore hefazot gorouk. Muúmikká de asé añára kucíc goijjúm nizor zanoré foila cúru hefazot goríbolla, yar baade nizor azadiré hásil goríbolla, yar baade nizor gulami zindigittú azad óibolla añára kucíc goijjúm. Tar baade yó dáiyore no mor báiyain. Decóttu dáile kissú lob no óiba. Dáiyore no. Dáiyore no. Allah, Allar nobi hoiyé de zendilla hoiyé endilla gorí, juddo jihad gorí nizor hókolla bóli loro. Moille yó cóhid óiba, zinda táile yó gazi óiba, azadi lota óiba, bazi ókkol, buijjó né? Yá abbar doriyar maze zaf di mori zargói de ín honó ekkán faida sára ham. Etolla hoóidde fura Rohingya koumoré bazi ókkol, decór bútore táko, kempot táko, zeçé tákiba táko. Arkán decór maze dáiyore de asé, zan basaibálla kucíc no goijjó. Allaye sailé héçe yó endilla gorí moot di fare. Moribálla kucíc goró, Allah, Allar nobi hoiyé de rastar uore aiyóre juddo jihad gorí moribálla kucíc goró, bazi ókkol, buijjó né? Buijjó né? Juddo jihad goríbolla kucíc goró. Moille yó bela hisab kitab jonnot, cóhidor mora. Zinda táile yó azadi lot faiba. Gulamittú aiyédde nosol, aiyédde nosol Rohingyar ín bekkún azad óibar, azadi lot faiba. Gulamittú azad ói fariba. Yián hoibálla saidde bazi ókkol. Allaye bekkúnor hókkan buzí, hókkan goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Wa jazakumullahu khair. Allaye bekkúnore hefazot gorouk. MP hon U Shwe Maung sábe híba nizor Facebook or maze ekkán hotá likké, hás gorí Mog bagir Thomiya Naingor mutallek. U Shwe Maung sábe lekédde, e partir gausong Thomiya Naingor de asé foidaici din Rohingya Musolman 80 zonottún aró beci de asé eri diye buli hoiyóre ekkán hóbor faiyí. En hoiyóre likké. Yar nicettú lekédde, e hóbor yián faiyóre hóde beci dhoóñr dhoóñr sual ókkol feida óiye hóbor yiánor mutallek. Te kissú nicettú likké, íbar sual asé ali hotá. Sual óilde, foila cúru sual óilde, Mog bagi Thomiya Nainge hodún manúic dóijje. Dóijje de eçé hodún manúic dóijje. Ar ítarare hon kanune dóijje de, ítarar foumma nombor, ítarar uporde, foumma nombor hodún, hon kanune dóijje de. Dóijje hóde manúic ín. Yar nizottú arbar hóde hondilla, ítarare de asé hon kanune abbar eri dibálla hoiyóre ítara de asé eri dedde. Íba kanun honnúa, eri dedde íba kanun honnúa. Ar Mog bagittú fuisi fung aci kan uporde hóde íba asé né, kaida kanun íba bani asé né. Zodi táke de óile, duniyai zani fare fán yar age elan gorí dil den dile asé né? Iín óilde U Shwe Maung sábor sual, Thomiya Naingore. Aró nizottú hóde hondilla, Rohingya kamme, kammi, daina, ziín nam dóijje koum ín. Ítarattú de murubbi ókkol asé, gausong ókkol asé. Thomiya Naingor de asé manúic eri diye hóde. Ítarar gausong asé, ítarattú lidar asé, ítarar lidar loiyóre mocuwara goríyore baade eri diye de né. Hotá buijjó né? Zodi iín hoiyé sidin zodi no goré de óile, Thomiya Nainge zetodilla goríbo gorók goi, iín ekkán ó sóiyi no óibo. En hoiyóre, ére leikké de mor báiyain. Te hás gorí mor Rohingya maa boin ar baf báiyain ókkol zará fori zano, fori saiba. Ar zará fori no zano, buzái diyé de dur. Ó hotágan hámaká hoiyúm, nizor koumoré mor báiyain. Murubbi zibá óibou, koumolla sóiyi ham goródde óile, íbaré bekkúne mani hóusala do. Uza be goró, íbattú ham goittó mone hoó. Buzó né? En no de, gom goillé hóraf, hóraf goillé hóraf, en no. Tuñí nize baze e honókkan hotá mani golot diyan dóri faijjó. Tuáñr bútore dui solahiyot asé. Íba goródde hoódde hotá iín. Íbattú golotor. Yián tuáñttú mani golot diyan tuñí buzí faijjó. E sobutor sáñte. Tóile íbare adob adde eklas sáñte buzái do. Endilla no Rohingya zuban loiyóre buzái no diyó. Rohingya zuban hoilé buzótto. Rohingya am zuban loiyóre buzái no diyó. Golot de hoódde óile hoó foribó, ar sóiyi goródde óile íbar taarif gorá foribó, zeno íbattú ham goittó mone hoó. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.